Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бу айны 21-и ана тилни халкъларасы кюнюдю. Ол кюн Алилену Умар атлы университетде бютеулей сынау иш джазыллыкъды, тотальный диктант деген. Анга къайсы биригиз да тири къошулургъа кюрешигиз, марджа. Халат джибереме деб тартыннган ат-тукъум джазмай къояргъа боллукъду. Бусагъатда уа биз 3 джылны мындан алгъа къурагъан джыйылыуубуздан ушакъны къайтарыб беребиз. Джамагъат къуллукъчу, асыулу адам Ёзденлени Абубекир арабыздан кетгенди, джандетли боллукъ. Ауазы уа сакъланады. «Ата джуртда ана тилни сакълайыкъ» деб аталгъан бериуню башлайбыз. Сыйлы миллетим, алан халкъны тёлюсю, къарачай-малкъар миллетим. Бу бериуде да ана тилибизни, ариу тилибизни, бай тилибизни тас этиб баргъаныбызгъа джарсыб сёлеширикбиз. Сёзден ишге кёчер амалла излерикбиз. Ийнаныгъыз, башха айтыр зат болмагъанлыкъдан кёб къурамайбыз ана тилибизни бюгюннгю халына джораланнган бериулени. Бюгюнлюкде миллетибизни эм зарли джумушу тилибизни сакълау болгъаны ючюн, тилибизни унутулуб баргъаны дженгил аякълы болгъаны амалтын кюрешебиз. Бюгюннгю ушакъда джарсыуланы айтхандан эсе, ала белгилидиле, не мадар, не хыйсаб тилибизни сакълауда деген соруулагъа джууаб излерикбиз. Нек дегенде, бюгюн студияны къонакълары ана тилде ишлегенле, тилибизни сакъланырына джууаблы адамладыла. Алайды да, «Къарачай алан халкъ» деген бирлешликни тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлемен, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны кенгешчиси Ёзденлени Алибек, «Къарачай алан халкъ» бирлешликни Черкес шахарда бёлюмюню тамадасы Батчаланы Манаф, бу бирлешликни Гитче Къарачай районда бёлюмюню тамадасы Ёзденлени Абубекир, Тюркде ахлуларыбызны бирикдириб тургъан адам, къарачай-малкъар миллетни аралыгъыны тамадасы Къоркъмазланы Мусса, «Къарачай» газетни баш редактору Ёзденлени Альберт, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина, Алилену Умар атлы университетни къарачай-малкъар эмда ногъай филология кафедрасыны тамадасы Алилены Тамара, республикабызда устазланы билимлерин ёсдюрген институтну къарачай-малкъар эмда ногъай тиллени кафедрасыны тамадасы Мамаланы Фатима, Къарачай-Черкес кърал гуманитар тинтиу институтну къарачай-малкъар бёлюмюню тамадасы Боташланы Фатима, республикабызны алчы школларыны бирини, Дружбадагъы гимназияны къарачай-малкъар тилден устазы Ижаланы Фатима, Батчаланы Айтек атлы Къарачай илму-тинтиу институтну филология бёлюмюню тамадасы Акъбайланы Харун, Къарачай драма театрны артисти, джазыучу Бостанланы Умарали, республикан телевидениени къарачай бёлюмюню къуллукъчусу Чотчаланы Ахмат, «Къарачай алан халкъ» бирлешликни ара советине кирген джамагъат къуллукъчу, назмучу Дудаланы Мусса, Гитче Къарачай районда ана тилден окъутхан устазланы бирлешликлерини тамадасы Тамбийланы Индира, «Ильячин» деген къарачай-малкъар тилде чыкъгъан сабийлеге джораланнган журналны баш редактору Семенланы Аминат, бютеу тюрк дуниядан хапар айтхан «Минги тау» деген электрон журналны Къарачай-Черкес Республикадан редактору Джанкёзланы Марина, Кавказ миллетлени ассамблеясы конгрессни советинден Баттыланы Кемал. Къонакъла бла ушакъны бардырлыкъ Къоркъмазланы Салима. Хош келигиз, алгъы бурун былайгъа келгенигизге разылыгъымы билдиреме барыгъызгъа да. Сюлемен, сау бол, былайда радиону студиясында джыйылыргъа разы болгъаныгъызгъа. Бизге тынгылаучула ушатырыкъ болурла бу ишни деб ышанама. Миллетибизни атындан бирлешликни борчу бек уллуду миллетни аллында, не джаны бла да. Ана тилибизни сакълар джанындан кюрешиу эм баш борч болур бюгюнлюкде. Тил кетсе, миллет тас болад. Ана тиллени къуруб баргъанына сагъайыб, республикабызда миллетлени бирлешликлеринден келечиле, сен да аланы алларында болуб, талай мектебге, школгъа айланыб чыкъдыгъыз, болумну ичинден кёрдюгюз, не оюмгъа келдигиз? Аллах разы болсун. Бу тилни сакълауну юсюнден барыгъыз да хапарлысыз. Къыйналыб, джюрегигиз къыйналыб, къайдам, мынга къайгъырыб джыйылгъансыз да, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Бизден башха миллетлени бирлешик организациялары бла бирге болгъан школлагъа шахарда, Джёгетей районда, Къобан районда айланыб чыкъгъанбыз, Зеленчук бла Къарачай районда да болгъанбыз, Гитче Къарачайда да болгъанбыз. Биз ангылагъан, айланнган джерибизде кёргенибиз ол болду. Къарачай тилни окъургъа сабийлеге мектеблеринде китаблары джетишмейди. Окъугъан, джыйылгъан мекямларыны ичинде гитчелелле мекямла, сыйынмайдыла. Ол себебден, къайдам, заран салынады билимге. Кёбюсю сабийле тиллерин билмей келелле школгъа, а билгенле да ол билмегенле бла бирге окъургъа табсыз болады. Билмегенлеге башха программа керек болады, билгенлеге да башха керек болады. Ол алай этилмегени себебли билимлерин толу алалмайла сабийле. Аны тышында кёбюсю школлада ол окъугъан класслары тышындады школдан, бир джанында. Анга кёре кемчили болалла ол классла. Къайдам, биз адамларына тюбедик, школлада учительлеге тюбедик, барыны да тарыкъгъанлары олду. Кёбюсю алай айталла, ата-аналала: биз сабийлерибизни къарачай тилни окъутургъа излемейбиз. Андан эсе орус тилни окъусунла, орус тил керек болады. Экзамен болады орус тилде, къарачай тилни керек болсала билирле, ол керек тюлдю деп, сабийлени окъургъа иерге излемейле. Кёбюсю школланы тамадалары да алагъа хо деп, къагъыт джазыгъыз да, сора окъургъа сюймейди сабий дегиз да, биз сора аны окъургъа тартмазбыз деп, къагъыт джаздыралла. Ол бары да тилни сакъларгъа заран джетдиреди. Аны себепден биз ол айланнган джерибизде ол джетишмеген затланы барын да къагъытха джазып, тёрт организацияны аты бла тамадалагъа ашыргъан этгенбиз. Тамадалагъа ачыкълагъан этгенбиз. Министерствода джыйылгъанларында алайда да ачыкълагъанбыз. Бизни бла хо дегенле да болдула, бизге айтханыбызгъа келишип, огъай дегенле да, алай тюлдю дегенде къычырагъанла да болдула. Алай болса да, кесибиз кёрюп турабыз, элде да, шахарда да сабийле детсадладан башлап къарачай тилде сёлешгенни къоюп бара туралла. Бизни къайгъыргъаныбыз аны ючюндю, тилибиз тас болуп бара турады деп. Сора бу тилни тас болмаз ючюн, тил сакъланыр ючюн не этерге керекди деп, бизни джыйылгъаныбызны магъанасы олду. Экинчиси, этиллик затны тамада къауумгъа, республиканы тамадасына, къайдам, министерствону тамадаларына, элге, джамагъатха, тийреге, миллетге джетдирирге излейбиз. Ала ангылап, эшитип, бу джумушха бери айланырча, бир зат къуралашдырып, хайырлы болурча этген джумушубуз. Не ючюн десегиз, биз этмесек, биз джюрюмесек, биз айланмасакъ, бизден сора кишиге керек болмагъанча алай кёрюнеди. Не ючюн десенг, школлада кеслери учительле тарыкъгъан этелле, атала, анала къоймайла сабийлерин окъутургъа, излемейле деп. Бизни тилибиз тас болса, миллетибиз да тас боллугъун кёбюсю ангыламайла. Аны ангылатыргъа керекбиз биз. Ол бизни борчубузду. Ма былайгъа джыйылгъаныбыз да аны ючюндю. Былайда эшитирге излейбиз биз хар кимден, ма былайгъа келгенледен. Ма бу тил сакъланыр ючюн, къайдам, билимли болурча, сабийле кеслери тилде сёлеширча, не этерге керекбиз биз? Не этерге керекли къалгъан кърал джумушчула? Манга къараргъа деп джыйылгъанбыз. Мени сартым, мен билген алайда, китап да керек, кереклисича бир. Джетишмейле китапла. Ол китапланы чыгъарыучулагъа да ачха керек китап чыгъарыргъа. Атагъа, анагъа, ол сабийлерин окъургъа иерге излемегенлени ана тилде, алагъа да джетишдирирге керек. Ангылай эселе да, ангыламай эсе, ангылап эте эсе, гюнах иш этелле. Ангыламай эте эселе, ангылатыргъа керекбиз. Ол бизни ишибизди, саулай миллетни ишиди ол. Аны тышында ол окъугъан мекямлары келиширча, сабийле билим алырча, аны этдирирге керекбиз. Аны тышында ол школлагъа, тамада къауумларына, школланы директорла болсунла, завучла болсунла, учительле болсунла, аланы да ангыламагъан джерлери бар эсе да, джетишмеген джерлери бар эсе да, алагъа да болушургъа керекбиз. Биз болушмасакъ, киши болушурукъ тюлдю. Ала да къралны джумушунда айланнган адам, башындан не оноу келсе, ала ол оноугъа сыйыныргъа борчлудула. Вот, ол башындан келген оноуну тюзетирге бизни борчубузду. Аны тюзетир ючюн бюгюн парламентде бизден адамла ма бу немеге кирген этгенле. Ол адамлагъа джетдирирге керекди. Былайды чотубуз, ма быллай проблемабыз барды, мунга къаралыргъа керекди. Къараргъа да ала да хазырла, бизден алагъа болушлукъ керекди. Бизни къагъытыбыз барыргъа керекди алагъа. Хал ма былайды, чурум, ма бу затха къараргъа керек деп биз къагъыт ийсек, ала борчлула ол затны алып къараргъа. Къарагъан да этерикбиз дегенле. Муну башлагъаныбыз, муну аны ючюндю, къайтарып айтама, сизни айтханыгъызны да, бизни айтханыбызны да, небиз да ол тамада къауумгъа мыйыларына кирирге керекди. Ала ангыларгъа керекле. Не къайгъыргъаныбызны, не ючюн къайгъыргъаныбызны ангыларгъа керекле. Ала да бизнича болургъа керекле. Дыгаласыбыз олду да, келигиз, ма бу затны юсюнден сёлешейик. Не керекди тилни сакълар ючюн, не керекди тилни билир ючюн, ма аны ачыкълайыкъ да, ма былайда. Сора аны бла, андан сора да джыйылырбыз да джумушха, экинчи кере да джыйылырбыз, ючюнчю кере, ненча керек болса, ненча кере керек болса, алай бир кере джыйылып, къарагъан этерикбиз. Аллах разы болсун сеннге, Салима, бизни тилегибизге хо дединг. Ма бу джыйылыуубузгъа къарайыкъ дединг да, башладынг. Телевидение да келгенди. Аллах айтса, былайдан бир хайырлы джумуш этип, чачылырбыз деп кёлюм алай келеди. Бир иги асыулу ишни биринчи атлам болуп къалыр эсе уа, былайда бюгюннгю джыйылгъаныбыз, Аллах буюруп. Иншаллах, айтса. Абадан къауум, разы болсагъыз, сёзню Ёзденлени Албекге берирге излейме. Этиллик ишге алгъы бурун республикабызны, артдан къралны башчылары, джууаплы къуллукъчулары къараргъа керекдиле. Аладан болушлукъ болмай, ала кеслери этерик ишни баджармай, тюз адамла къыллыкъгъа алынса, бет джарыкълы болалмазбыз. Бюгюн арабызда кърал къуллукъдан Ёзденлени Алибек, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны кенгешчиси. Алибек, кенгешчи да, миллет бла властны арасында келечи да болаллыкъса. Не этсек тыйыншлыды айтылыннган этилир ючюн? Бисмиллях. Былайда, Аллах айтса, миллетибизге, тилибизге джан аурутмагъан адам болмаз. Аллах разы болсун барыбызгъа да. Ушагъыбызны да ызы бир уллу файдалы джумуш болуп чыгъар, Аллах айтса. Айтыргъа излегеним а неди? Бюгюннгю кюн къарачай элледе атасы, анасы орусча сёлеше билмеген юйдегиледе школгъа баргъынчынга дери, садикге баргъынчынга дери, детский садикге баргъынчынга дери сабийле орус тилге юренип турала. Къарачайча сёлеше билмейле. Аллай сабийле бек кёпдюле. Ала къайдан юренеле? Телевизоргъа къарайла, телефонла бла ойнайла, къайдам, компьютерле бла ойнайла. Аллай сабий детский садхамы барады, школгъамы барады, ол баргъан кюнюнде къарачайча сёлеше билип бармаса, артдан ол джарлы учителле алагъа, ол сабийлеге, аллай сабийлеге къарыу эталлыкъ тюлле. Алагъа къарачай тилни юреталлыкъ тюлле ала. Къарачай тилни дерслери неге юретеди бизге? Грамматиканы юретеди да. Алай болмай энди, ол 3-4 сагъат дейле да ыйыкъгъа, ол 3-4 сагъатны тилге буруп къойсанг да, 3-4 сагъат къой, 20 сагъатны тилге буруп къойсанг да, ол сабий, ол сабийликден, туугъан кюнюнден бери къарачай тилге юренип, къарачай тилде сёлешип башламагъан сабий толу къарачайлыча тилинде сёлешаллыкъ тюлдю. Бюгюннгю кюн, сёз ючюн, ингилиз тилни беребиз школда. Ол да ненча сагъат? 3-4 сагъат болур, Аллах айтса. Ненча сабий барды, ол ингилиз тилни, школну бошап, къарачай адам къарачайча сёлеше билгенча, ингилиз тилде алай сёлеше билип чыкъгъан школдан? Джокъду. Боллукъ да тюлдю. Къарачай тилни бюгюннгю кюн аллай сабийле, сабийликден къарачай тилни юренмеген сабийле, тыш кърал тилни юренгенча алай юренелле. Алай кёредиле, кёллерине, акъылларына алай сингеди. Къарачай ёзегин тас этген сабийге школ, школ деп тургъандан файда джокъду. Не этерге керекди? Бюгюннгю кюн, къайдам, Эльбрусоидде бар, андан башхала да барла аллай бла кюрешип тургъан, къайдам, кеслерича джашла. Къарачай тилге кёчюрюлюп тургъан мультфильмле барла, къарачай тилде этилинип тургъан оюнла барла телефонлагъа. Аланы аталары, аналары бир къауум барла деп да билмей, юретмегенле барла. Биле тургъанлай да излеп, кюрешип, табып, аллына салыргъа эрингенден, неда эсгермегенден орус тилге айландырып тургъанла да барла. Эм биринчи этерибиз, мен ангылагъаннга кёре, ол сабий, къайдам, къалай да тюз роддомгъа алып барып, хар туугъан сабийни анасына инструкция джазып берилир эсек да, 3 ай болгъан эсе сабийге ма бу оюнну сал, 9 ай болгъан эсе ма бу мультфильмни къур деп, аллай бир зат джазып берилир эсек да къолуна, андан башларгъа керек. Ана биринчи кюнюнден биз ма былайда джыйылгъан адамла къалай джан аурутуп келген эсек тилибизге, хар къарачай ана, энди атасындан ата къалмай, сабийим къарачай тилни билирге керекди деп, туугъан кюнюнден аны сагъыш этерге керекди. Ол алай сагъыш этерча не керекди? Пропаганда керекди. Айланып миллетге бетден бетге тюбеп, джууукъ этипми айтабыз, къайдам, телевизордан, ма былайдан, радиоданмы айтабыз, ол затха бурургъа керекди миллетибизни. Алай болмаса, не детский саддан, не школдан хайыр джокъду. Энди школлада да проблемала кёпдюле, къайдам, хатала да кёпдюле. Алагъа барысына бурунуп этерге керек, аланы барысын да тюзетирге бир мадар табаргъа керек. Бизни баш къуралыбызда, республиканы Конституциясында 10-чу бёлюмде алай джазылып турады. Къарачай-Черкес Республиканы къуралгъаныны магъанасы, бир затла, бир затла, былайда джашагъан миллетлени культураларын, адетлерин, джорукъларын джакъларгъа деп этилген Къарачай-Черкес Республика. Джангы сайланнган депутатларыбыз федеральный законнга къаршы бармагъан не тюрлю да законлагъа чёп атып, не тюрлю да джангы законла чыгъарып, сюйген затларын этерча эркинликлери бар. Аланы этерча не керекди? Биз ма былайда хазыр этип, ма былай, ма былай, ма былай этигиз деп, биз ма былай кёребиз бу проблеманы оюмун деп, къолларына тутдурсакъ, мен ала бизге болушлукъ этерле деп ышанама. Алай а наукадан, Учёныйлерибизден, алимлерибизден, халкъ организацияладан чыгъаргъа керекди бу. Файдасы ма былайды деп да ангылатып, ол заманда, Аллах айтса, ол жумуш этилликди. Аллай этерге эркинлигибиз да барды, не тюрлю жандан да. Андан сора дагъыда бир зат айтырым. Ма бизде къарачай телевиденияда ненча передача билесиз, ненча кино кёргенсиз сабийлеге жараулу. Мен билип бир да жокъду. Телевидениябызны къарачай бёлюмю уллу, саулай дуниягъа ишлеп тургъан каналлагъа конкуренция этерле, къарыу этерле деп да ышанырча тюлбюз. Алай а ол да бир себеп болур эди. Анда да бир жукъ къурасакъ деп келип сагъыш бир этейик. Хар бирибиз аллай бир мадар кёрген жерибизде бир оноу этербиз. Сау бол, Алибек. Бирликде тирлик дегенлей, жангыз бирибиз да бир жанына жаякъламай биригип кюрешсек, тепмез ташны да тебиндирирбиз, Аллах буюрса. Бусагъатда сёзню Батчаланы Манафха берирге излейме. Манаф кёп жашагъан кёп кёреди, кёп кёргенни кёп сынам болады. Орта Азияда ана тилибизни эшитирге кюсеп жашагъан миллетибиз журтуна къайтхандан сора тас эте башлагъанына бетжан боллукъ не медет, не себеп, сен оюм этгенден? Энди, жанларым, кёзлерим, былайда тилни сакъларгъа жюреги къайгъырмагъан, жюреги къыйналмагъан бир адам келмегенбиз былайгъа. Хар ким къарауна кёре айтды, ма сау болсун, Боташ улу. Бек ариу ангылатды. Республиканы ичинде бу ана тилни сакълар ючюн, къуру бизни тил болмай, ол бир тиллени да сакъларгъа бир болайыкъ деген сёз уллу магъанасы барды аны. Бирден атласакъ, бир закон чыгъарталсакъ, биз кесибизни тилни сакъларбыз, алагъа да болушлукъ этерикбиз. Республиканы даражасында закон чыгъаргъа керекди. Ол закон Москва бла байламлы болургъа керекди. Биз не тюрлю закон чыгъарталсакъ да, былайда ол жанындан хо болмасакъ, магъанасы боллукъ тюлдю. Ол себепден ма бу кёпчюлюк организациялада, руководство республикада бар да, Экзеков дедик да, белгили адам дейсиз, депутат да дейсиз, аламат, сау болсун. Абазалылагъа къалай игилик этгенин ангылап турабыз да бары да. Абазаланы сабийлерин окъутхан этелле дейди. Хар жыл сайын 2 айгъа жыйып, ол жыйылгъан жерде ана тиллерин окъутхан этелле. Ол бек уллу юлгюдю. Аны биз да хайырланыргъа керекбиз, ол юлгюге турургъа керекбиз. Биз, къарачайлыла, хо дей билебиз, а керисине жетсе, мухоллукъ этип, былай да къоюп, тохтай турайым деп къалабыз. Ол къылыкъны къоюп, тилни юсюнде барыбыз да житди, жигер болмасакъ, тил кетерикди. Тилни сакълар ючюн эм алгъа, мен алай кёлюме келеди, сиз анга айып этмегиз. Биринчи, экинчи, ючюнчю, тёртюнчю классда ана тилде окъургъа керекдиле. Ма бу республикада жашагъан миллетле бары да. Эртде-кеч биз тилни сакъларгъа эсек, анга келмей мадарыбыз жокъду. Биз сабийле ёсдюрюп садикге ийсек, барыгъыз да билесиз да, тилибизни унутуп, юйде юйретип ийсек, ма мен кесим сырагъанма. Сора бири юйге келсе, «Не, а что это такое?» деп дерикди. Садикледе ана тил вообще жокъгъа саналмайды. Министерство барып кюрешген эдик, нек этесиз былай деп бар. Да мы часы дали, пусть обучают. Ангыладынгмы? «Пусть» деп къоялла. Къыралны иши орус тилде барады. Тилни даражасын, магъанасын кётюрюр ючюн ма не этерге керекди? Ма Манафны элтип къырал оноугъа саламыса, тилими билмей эсем, ана тилими, элтме мени алагъа. Мен анда ишлерик тюлме. Эм алгъа мен тилими билейим да, ким болгъанымы, мен Къарачайны аты бла барама да къуллукъгъа. Сора мен тилим бармай эсем, не бла артыкъ мен, нек саласа мени ары? Ма аллай законда болургъа керек республиканы ичинде. Ючюнчю экзаменге кирирге керек. Требование госэкзамена ана тил кирирге керекди. Ол сагъатда сабийлени окъутургъа барыбыз да дыгалас этерикбиз, сабийле да этерикле дыгалас, тилни даражасы да, магъанасы да кётюрюлген этерик. Энди ма былайда Тюркден келген къарнашыбыз Салим айтхан да этди. Муну сёзюн эшитирге бек ашыгъып турама мен. Тюркде къалай этелле экен, къалай сакълайла экен аны. Эки тюрк тил да, къарачай тил да ала бир тамырлы тиллелле. Ол формада да къарачай тил сакълайла эсе была, ол бек уллу сынамды, аны хайырланыргъа керекбиз биз. Тюрк тиллени барыны да тамалы къарачай бла малкъардады дейле, алан тил дейди. Ма тюркню тамадасы айтхан да ол сёзню барын да билесиз. Ол себепден латинге кёчсек да чырт да заран жокъ. Андан Россия къыралгъа сыныкъ келлик тюлдю, жанларым, кёзлерим. Тил кеси байлыгъын кеси тынч табарыкъды. Ненча кириллица болмагъан ненча харифибиз бар бизни, билесиз да барыгъыз да. Къыйын болады да ол сабийге да, уллугъа, гитчеге да. Сау болугъуз, жанларым. Сау болугъуз, Манаф. Эресей къыралны ичинде ол жумушланы этерге хыйсап болса, сёзсюз да, файдасы боллукъ эди. Да эшитирге излей эсегиз, берейик сёзню Къоркъмазланы Мусагъа. Аланы сынамларындан хайырландырыр зат бар эсе да, къулагъыбызгъа энейик. Сау бол, Салима. Барыгъыз да сау болугъуз, кёп болгъан ахлула, былайгъа жыйылып, ма тилибиз ючюн деп къайгъы этип жыйылгъансыз да былайгъа. Аллах барыгъыздан разы болсун. Къарачай тилни унутмаз амалтын, алгъа жюрегинг къарачайлыма деп урургъа керек деп тюшюнеме былай. Мен сабий сагъатда бизде алай айта эдиле къартларыбыз. Тюрк тилде школгъа бара эдик да, школгъа барсакъ, къарачайча сёлешген жасакъды. Къарачайча сёлешсенг, ачха, хар айтхан сёзюнге бир ачха чыкъ бериксе, дей эдиле. Да алай болса да, бизни къартларыбыз, устазла, ала барысы да сёлешиб да, биз юйюбюзде аны сёлешиб турабыз да, биз тюркча билмейбиз, тюрк тилни билмейбиз. 1960-лы джыллада, 67, 68 джыллада, иги билеме, былайдан Къарачай радио айны былай бериуле эте эди, 60-лы джыллада. Ыйыкъда бир кюн ингир сагъат 7 ле джарымны ортасында джарым сагъат. Ма алайын ол сагъатда биз сабий сагъатда, ол сагъат хар кимде да радио да джокъ эди да, былай межгитни къатында бизни юйюбюз да, хаман межгитден чыкъгъанлай къартларыбыз келе эдиле. Радиону алыб кел деб, былай ол сагъатчыкъгъа сакълаб тура эдиле. Барысы юйлеге, тыркыкъгъа олтуруб, былай. Мен да алыб келиб, бир шиндикни юсюне радиону салыб, алайда тамам джерчигине келтириб сала эдим да. Ма былайдан бериулени алайда тынгылаб, барысы да ма былай джуммакъ-джуммакъ джылаб тура эдиле. Ол къарачай сёзлени тынгыласала алайда. Ала бизни алай джетишдиргендиле, илла тилигиз, адетигиз, тилигиз, адетигиз, тоюгъуз, оюнугъуз деб. Биз алагъа къараб, аланы этген затларын этиб баргъанбыз. Кеси сабийлерибизге да аланы да юретиб баргъанбыз ма бусагъатда да. 130 джылдан артыкъ болгъанды бизникилери баргъанлы. Ма аллай бир джылда башха бир къралгъа, башха бир миллетге барыб, алайда тилин унутмайын тургъан. Мен айланнган джерледе Эскишахарда къарачайлыланы эм кёб болгъан джерлери. Ма алайдабыз биз. Ма алайда бизден сора тилин унутмагъан миллет къалмагъанды. Черкеси да, татары да, манауу да, абазасы да, бошнагъы да, мухаджирлери да, барысы унутуб бошагъандыла. Бир биз къалгъанбыз, къарачайлыла, тилибизни унутмагъан. Бизни шахарыбызда миллион адам джашайды. Ол миллион адам саныны ичинде биз 7-8 минг адамбыз. 7-8 минг адамбыз. Энди сизге бир зат сорайым. Сивил топлум къурулушу дейле тюркча, дернек дейбиз биз, сизде да аралыкъла дейсиз да. Былайда ненча аралыгъыгъыз бар? Къарачайны юсюнден сёз джюрютюрюк, оноу этерик, оноу этген, къайдам, быллай аралыкъларыгъыз барды да. Бизни Тюркде, Тюркия бар джерден да джыйылгъан бир миллет. Къуру Эскишахарда 1500-ден артыкъ аралыкъ барды. 1500-ден артыкъ. Хар аралыкъ кеси миллетини кеси ишини этиб турады былай. Аланы дыгалас этиб тиллерин, башларын. Энди ма бир аз алгъа сен да айтхан эдинг, багъалы тамадабыз. Миллетлени джыйыб, ол миллетлени барысын да, темсилчилерин, аралыкъ тамадаларын барысын да джыйыб, ала ма алай эте, ма былай джыйыла, оноу эте, оноу эте, къралгъа айта, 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 ол законну бизде чыгъардыла. Ол законну Тюркде чыгъардыла, хар миллетни кесича излей эсе, кесича тилин юренирге излей эсе, алагъа бир класс ачаргъа. Хар школда бир класс ачаргъа деб, аллай закон чыгъардыла. Но биз аз адам болгъаныбызгъа, аллай бир класс ачаргъа, аллай бир сабий табмайбыз. Сабийлерибиз барысы миллион шахарны ичинде онлача, неме, школ барды да, ол окуллагъа джайылыб туралла. Черкесле башлагъандыла. Къайдам, ол кюртле бардыла да, ала башлагъандыла. Аланы телевизионларын да бергендиле, башларын да бергендиле. Эркинлик бергендиле. Нек? Ма ол аралыкъланы барысыны бир-бирлерине джыйылыб, болушлукъ этиб, барыб къралгъа айтыб тургъанындан да ол. Былайда да ол сиз айтханча, миллетни, къайсы миллетле джашай эселе да былайда, ол миллетле да тиллерин унутургъа излемейле да, ала бла биргелей джумушну джюрютюб, биз къуру кесибизге, башыбызгъа былайды деб барсакъ, болур деб сагъыш этмейме. Амма къалгъан миллетле да былайды деб барсала, сора ол алайдан бир закон чыгъарыб, аны да хар ыйыкъда 2 сагъат къаты дерс бериб, андан да иги экзамен, бирден да иги балл алмайын класс ётдюрмезча болса, закону болса, бизни Тюркия, билесиз, барыгъыз да билесиз, муслиман къралды. Муслиман къралда биринчи классха башлагъанлайынга, алайда тюрк тилден сора да бир да дин дерсине, динни юсюне дерс берелле алайда, муслиман кърал болгъан. Ыйыкъда эки кюн, биреринде да 2-шер сагъат алай. Бизде эм уллу айыб, эм уллу айыб, дин юсюнден иги балл алалмагъан сабий эди. Дин юсюнден иги балл алалмагъан сабий. Муну неге айтама? Дин юсюнден да иги балл алмасанг, не да аз балл алсанг, классны ётдюрмейди. Алай закон барды алайда, дин юсюнден. Да къарачай тилде да алай болургъа керек да, былайда да. Анда да иги балл алмаса, аны ётдюрмезге керек болса, хич бир ана-ата да айталлыкъ тюлдю ол сагъатда, мени сабийим неме этмесин деб, билмесин, сёлешмесин деб. Алай болса да, бизни шахарлада тас болуб барабыз деб къоркъабыз. Аллах айтса, тас боллукъ тюлдю, мен анга ийнанмайма. Бизни къарачай тилибиз джумушакъ тилди, ариу тилди. Ма былайгъа келгенли бери да кёреме, бек кёб адам къарачай тилни бардырыб да туралла. Но биз къаллай бир тюрк сёз къошхан эсек, сиз да аллай бир орусча сёз да къошхансыз. Алай болса да, юйледе, башлада бек ариу сёлешиб тургъан адамларыбыз бардыла. Биз анда аллай бир джылланы ол тилни сакълагъан эсек, сакълаялгъан эсек, сизле былайда даха иги сакъларыгъызгъа ийнанама, ышанама. Амма аны ючюннге ма былай джыйылыб, сада оноу этиб, ол оноуланы да къагъыт юсюнде къоймайын, хаман бир джерлеге джетишдирирге керек, кърал къуллукъчуладан айтыб, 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 ол законну чыгъартыргъа керек деб тюшюнеме. Ататюрк алай айтхан бизде. Яловада Чифтлик кёй деб бир элибиз бар, бизни къарачай элчик. Желчик эди алайы. Алайда да Ататюрк джумхуриетни къургъан джылларында ол элде да солуу джерчиги болгъан, солуу юйчюгю болгъан. Бизни элни къатчыгъында. Алайгъа келип, алайда бизни къарачайлыла олтуруп ушакъ этип тургъан. Тюрк тил тарихини къурумуну къургъан сагъатда да бизни тилибизден бек кёп сёзлени къошхан. Тюрк тилге бек кёп сёзлени къошхан. Энди ма уллу бир джер тепген болуп, Яловада, Чифтликкёйде, алайда аланы тас этдиле. Ансы Ататюркню бизни къарачайлылагъа джазгъан эки письмоласы бар эди. Сизни сёзлеригизден ма ол письмоланы тас этип къойдула. Ала тас болмасала, бизни башыбыз кёкге джетерик эди бусагъатда. Ататюркню сёзлери. Ха, Ататюркню кеси къолу бла джазгъан. Сизни тилигизден ариу, джер джюзюнде сизни тилигизден ариу тил джокъду. Ма ол тилигизге ие болугъуз, сакъ болугъуз. Сизле бла ушакъ эте-эте, сизледен алгъан сёзлеримден, тюрк тил къурумуна салгъан сёзлерим да барды, разы болугъуз, деп. Алай бир къарачай миллет барды, тюрк тилни эм ариу сёлешген тилледен бириди. Ма аланы тас этмегиз, алагъа ие болугъуз, деп. Эм аны юсюне тутханыбызны бек тутабыз да, миллетибизни да бек тутабыз. Анда да алайгъа, тюрк миллетге да, къралгъа да алай тутуп тургъанбыз. Аны ючюн ол кърал да бизни да бек сюеди. Болушхан да этеди. Ма дернегибизге да болушады. 500, 1600 аралыкъны ичинде Эскишехирде биз биринчи дернекбиз. Машаллах. 6, 7, 8 минг адам къарачайлыла. Анда барысы да бизге да болушуп бармайла да, сиздеча, айны былайдача. Кёреме, бушууда, къууанчда кёлю бла, джюреги бла бир-бирлерине болушхан адамланы, къарачайлыланы. Бу бизни энг уллу адетибиз, энг уллу сыйыбызды. Ма аллай затларыбызны унутмай, джаш тёлюлени алайгъа да джюрюте турсакъ, джаш тёлюлерибизге да тилибизни юретир ючюн юйде къарачайча сёлеше турсакъ. Бир айтырыгъым да, аны да айтайым да бошайым. Мен бу джол ма алайда 24-чю нартланы той кюню деп джылда бир уллу джыйылыу этебиз алайда. Бу джыл 24-чюсюн этдик. 100, 150 адамла башлагъан эдик алайгъа. Бу джыл джыйылыуда 4000-ден артыкъ адам бар эди алайда. Дуния къарачайлыладан. Австралиядан, Германиядан, Авропаны хар джеринден, Америкадан, Къарачайдан, Кавказдан, ма ала да барысы къуюлуп келип, ма алай уллу бир къууанч этдик, джыйылыу этдик. Мындан да эки ансамбль этген эдик ары. Эки университетинде, Къарачай шахарында, Черкесскеде. Былайда тамадала, университетден тамадалары, Мусса, эки ансамбль да ауур болмазмы санга алайда къараргъа демей. Ол сабийлени кёз-баш ачханларыны багъасы бир зат джокъду. Ийигиз дегенме. Келдиле эки ансамбль. Мындан келген сабийле тюркча билип келмейле да, къарачайча. Бизни андагъыла да орусча билмейле да, къарачайча. Биргелей сёлешириклери къарачай тилди. Башха ортакъ, бир-бирлери бла джарашырыкъ тиллери ортакъ. Къарачайча. Мындан келген сабийле да, бизни анда тургъан сабийле да, барысы да къарачайлыкъны ёсдюрюп, билмеген сёзлерин да юренип, миллет барысы да бир-бирлерине келишип былай. Алай бир 10 кюн кечирдик алайда биз ол 10 кюнню. 10 кюнде да юч уллу шахаргъа да барып, юч уллу шахарда да концертле да этип, алайла бошадыкъ. Ма андан сора былайгъа келген эдик, 20 адам алып келген эдим андан бери бизни къарачайлыладан. Джаш тёлю да бар эди бир аз. Анда келишген, болушхан джашчыкъла, къызчыкъла, ма былайда барысы да джыйылып келип, бизге хар кёче сайын отельде той этип, топланты этип, ма алай ол сабийлени айландырып турдула бир-бирле. Бир затны сёлешелле, бир тил. Къарачайча. Тюркча джокъ бу джанда, ол джанда да орусча джокъ. Ма быланы, бу джаш тёлюню бир кесек ёрге ёсдюрюрге керекбиз, бир-бирлерин бир-бирлерине барышдырыргъа керекбиз. Муну кърал къуллукъчуларыбызгъа да айтханма былайда, ма мындан алгъа джыйылыу этди, бир-эки топланты этгенбиз да алайда да. Бу сагъатдагъы кърал къуллукъчуларыбыздан мен джукъ сакъламайма. Биз да болурубузну болгъанбыз да барыбыз да. Амма джетишип келген ол джаш тёлюню, аланы бир-бирлерине болушдуруп, бир-бирлерин таныш этип келтирсек, аллыбыздагъы джыллагъа кърал къуллукълагъа да ала келликле да, ала бир-бирлери бла таныш бола тургъанлай кърал къуллукълагъа келип къалсала, орталыкъ мындан да иги боллукъ, барыкъ болур деп турама ортада. Аллах разы болсун, тилибизни этер ючюн бизге тюшген бир зат болса, тюрк джандан да тилибизни джашатыр ючюн, этер ючюн, даха да келишдирир ючюн бизге тюшген бир джумуш болса, биз да джанла-башла сизни къатыгъыздабыз. Сизни бла биргелей не зат оноу этсегиз, биз да ол оноугъа сыйынып, ол оноугъа биз да къол салырбыз. Сау болугъуз, Аллах онг берсин. Амин, Аллах. Сау бол, Мусса. Аллах болсун джакъчыбыз. Айтылгъан иш битер, къымылдагъан тиш тюшюр дегенлей, къаджыкъмай кюрешген муратына джетеди. Джалкъаулукъ этмей, биригип къадалсакъ, бет джарыкълы болурбуз, Аллах айтса. Уят къарын тойдурмаз дегенлей, бу ишде хар амалны да хайырландырыргъа дурусду. Терс этгенни, джангылгъанны кёре эсек да, эсгертейик, кёл сакълай турур заман джокъду. Ёзденлени Абубекирни оюмуна да бир тынгылайыкъ. Эм башы радиогъа бюсюреу этебиз, бизни бери джыйып, бу затны энтда бир кере джангыдан тилибизге сый-магъана бергенибизге. Энди былайда Мусса айтханнга къошар зат бек азды. Джюрекде болургъа керек. Джюрекде болургъа керекди. Мен алай айтыб къояргъа боллукъма, къарачайча сёлешмеген ол белиш болургъа керек. Сабий къарачайча сёлешмеген, анга былай, ну, толу адамгъа, толу юйдегиге къарамагъанчалай къараргъа керекди. Биз ыйлыкъмыш миллетбиз. Сора ма бу джыйылыуларыбыз бла, айтылгъан бла, къалгъан бла, ол затны, бу къарачай тилни билмеген, ол чыртдан да анга джол болмазгъа керекди. Энди бу бир кюн бла болуб къаллыкъ зат тюлдю. Ол, муну башлайыкъ да тындырдыкъ дерге боллукъ тюлдю. Бу былай бир система болургъа керек. Кърал джанындан этиллик зат, ол закон болургъа керек. Ну, кърал закон къурагъанлыкъгъа биз барыбыз бирге ёрге къопмасакъ, ол закон да ишлерик тюлдю, къалгъан законлача. Тилни къалайда тас этеди? Вот сабий тууду. Тилни къалайда тас этебиз? Ма мынга къараргъа керек. Тилни тас этгенибиз биринчи джангы туугъан сабийге орусча сёлешиб тебресе, ма алайдан башланады. Кёбюсю, былай мен сагъыш этген бла, аман иги болса да, юйде былай къарачайча сёлешелле, садикде башлайбыз биз тилни тас этиб. Детсадла барысы орусчады, не да орусчады, вот аны бла тас этиб тебрейбиз. Андан сора бу телефонла, сёлешалмагъан сабийчик телефонда бир затла этген этеди. Ол да бузады бизни тилибизни. И сора среда, ол адам арасында джюрюген джерде, былайда тил джюрюмесе, сен не акъылман болсанг да, алайда сен ол тилингни тас этесе. Былай мени акъылыма келген, бизде Къарачайда литературный газетабыз джокъду. Де бизде бир газетибиз барды, «Къарачай» деб бир газетибиз. Аны да 5-6 минг адам алады, 200 минг адамдан. Къарачай радиобуз барды, къарачай телевидениебиз барды. Джылына чыгъа эсе бир китаб, эки китаб чыгъады. Биз Гитче Къарачайда бир къураргъа да кюрешдик, литературный объединение къураб, бир письмо да хазыр этген эдик биз тамадагъа. Ма бу къалгъан миллетлени да барысында бар, джокъ эсе билмейме, бир литературный журнал. Ма «Минги тау» чыгъыб турады да, 20 джыл. Бизникиле анда басмаланалла. Андан келтириб мында неме этебиз. Ол алай терен неме тюлдю, мен кесим билген да этгем, 2 миллион сом чыгъады джылына. Анга бир кесек къараргъа керек. Андан сора немечик чыгъады сабийлеге. «Ильячин». «Ильячин», хо, сау болсунла. Андан сора энди джашла айтырыкъ болла, сабий къайры къарай эсе, андан бери къарачай тил чыгъаргъа керек. Телефоннга къарай эсе, андан чыгъаргъа керек. Къарачайча киночукъла, къарачайча немеле. Андан сора ма бу СМС барыбыз джазгъан этебиз да, аны барысын да къарачайгъа кёчюрюрге дыгалас этерге керек. Джазгъан адамгъа да айтыб, кимге да, джууугъунг, тегинг ким бар эсе да, шо былай къарачайча джазайыкъ деб. Тилибизни бир сыйлайыкъ деб. Былай бош затлагъа саналгъанлыкъгъа, бу барысы да былай уллу, хар джерде да ол къарачайны тили, хар джерде да магъанасы, сыйы болургъа керек. Ол сагъатда бу затла этерикбиз. Аллах разы болсун, Аубекир. Гитче бармакъ да асыуду дегенлей, бош зат болмаз тилибизни сакълаугъа джораланыб этилген ишде. Хар бирибиз да кесибизге къаст этиб, къолубуз, кёзюбюз, сёзюбюз джетген джерде кюрешсек, ишибизни эсеблеринден къууанырбыз, Аллах айтса. Хауадан къалгъаннга ачха тёлейбиз, ана тилни билмегенлеге да салынса керек эди джасакъ. Артыкъсыз да джылан къабындан джийиргеннгенча этген къауум итдей болуб къайтырыкъ болур эди тюз джолгъа. Сыйлы джамагъат, ушагъыбызны бёлюрге керек болабыз. Эфирде бюгюннгю заманыбыз таусулуб баргъаны себебли. Барыгъызгъа да Аллах разы болсун. Бюгюннгю ушагъыбызны режиссёрла джаздырыб аллыкъдыла. Ол себебден ушакъны мындан арысына келир бериуледе тынгыларгъа хыйсаб барды. Эсен болугъуз.